Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nibak uroe nyoe lôn ingin menyampaikan kembali. Ka meurumpok lom deungon Abu Laén beuh. Nyan, ban. Jadi, watée lôn baca, hana piôh-piôh cacian terhadap Mualem. Nyoe peungalaman lagée nyang ka awai. Watée bak calon gubernur 2017 uroe nyan. Jadi, bermacam cara difitnah Mualem oleh kelompok-kelompok yang mengatasnamakan memperjuangkan Aceh Merdeka, merebut Aceh Merdeka dari jaroe NKRI Pancasila. Di balik banmandum nyan na kheueh politik-politik yang dimainkan, kelompok-kelompok yang dibayeue oleh elit-elit politik untuk menjatuhkan nama Mualem di mata masyarakat, mengatasnamakan perjuangan Aceh Merdeka. Contoh lagée Buklam lam grup WA, termasuk digertak Abu Laôt, ditamong Abu Laôt lam grup awaknyan, digertak Abu Laôt, dipeugah timbak Abu Laôt. Nyan dari thon 2017 watée sigohlom pencalonan gubernur thon 2017 uroe nyan pun sikai gertak Abu Laôt nyoe, sikai lakée timbak, sikai lakée culik. Cuma kalon troh-troh ka 2019. Dari phon calon gubernur awai lé, calon gubernur watée Zikir, Doktor Zaini deungon Muzakir Manaf. Nyan sikai gertak si Abu Laôt karena bela Mualem. Jadi, Abu Laôt nyoe menyatakan sikap selalu siap membela Mualem. Maka jih, bék that neugertak-gertak ureuëng dalam grup WA, neukheun pengkhianat, kheun keu Abu Laôt lamiet NKRI, mantap that na. Ya, jadi kiban Abu Laôt jaweueb Buklam? Beutôi kan? Bahwa Abu Laôt nyoe na kheueh dalam NKRI. Abu Laôt nyoe ka neupeugah pengkhianat. Cuma lheueh neukheun pengkhianat watée neulakée timbak hana troh, ka padum thon ka, nyan neuhireuen teuh. Ma bék tapeugah nyoe peugah jéh. Hana nyali awak kah. Hana nyali. Kau peugah hana nyali, hana nyali awak kah. Karena ilôn hana yö keu awak kah. Kupeugét lom video, jeuet meutamah palak lom awak kah, karena awak kah na kheueh awak-awak nyang mempropaganda rakyat Aceh, fitnah supaya rakyat Aceh benci kepada Mualem, karena Mualem kembali keu meucalon droe keu gubernur Aceh. Jadi sehingga awak kah peugét lah lom rekayasa untuk menjatuhkan nama Mualem di mata masyarakat Aceh. Meunyoe awak kah na nyali, ka hadapi langsong keunoe bak kamoe. Awak kah kheun ka ôk-ôk lam Facebook sabe lam grup WA. Peugah gob pengkhianat. Cit awak kah pengkhianat nyang seubeutôi jih. Na aneuëk-aneuëk manyak ciret lom. Barosa. Lahé 2017, lahé 2014, lahé thon 2016, ka bah perjuangan Aceh merdeka. Óh tacék ka awak tim ses. Ka meuceukeut keu perjuangan, ka kheun keu gob pengkhianat, kheun keu GAM pengkhianat, kheun keu KPA pengkhianat. Si awak kah pengkhianat-pengkhianat laknatillah. Ateueh nan kombatan hana meusaboh nyang kheun keu Mualem. Keucuali kombatan-kombatan kan pengkhianat nyang kheun keu Mualem. Kombatan cilet-cilet, kombatan pura-pura GAM cantôi, meungaku droe GAM watée ka damé. Abu Laôt nyoe kon peureulée meungaku droe GAM watée ka damé. Hana peureulée diaku lé masyarakat jeuet. Awak kah hana peureulée aku jeuet. Tapi masyarakat sebagai iteupeue Abu Laôt nyoe na kheueh mantan ék GAM. Soe mantong awak kah nyang benci keu Mualem, bék lam FB sabe ka klik-klik ka ôk-ôk. Cit awak kah pengkhianat, bék ka kheun keu gob pengkhianat. Cit awak kah lamiet, bék ka kheun keu gob lamiet. Ka hantom damé, ka muprang teuk, ka hebat that awak kah. Lam thon-thon ka ôk-ôk kah. Tapi jasa-jasa GAM yang menuntut keadilan di masa konflik, le keberhasilan GAM bak ditumpahkan darah. Bèk kajak peugah lé awak kah aneuk lahé baroesa, kajak peugah nyan GAM pengkhianat. Prang nyoe prang jih. Oh, ilét lé teuntra payah plueng. Peugah prang nyoe, peugah prang jih. Cok merdeka nyoe, cok merdeka jih. Gohlom sineuk peue beureutoh beudé awak kah ilét ka cok iku plueng. Putéh tapak keudeh u luwa Aceh plueng. Trok luwa Aceh teumeunak teuk. Peugah teuk peujuangan nyan deh. Peue peugah? Leubo geuh. Lagèe geuleupak teugom. Kajak beutroh ju keunoe, lam thon-thon ka peugah. Beutroh keunoe bak Buleuen, nyoe na hi beuhe ka. Lôn ureueng bela Mualem. Tho beungèh. Jak ju keunoe bak lôn. Bèk klik-klik lam Facebook. Bèk peugah pengkhianat nyoe, pengkhianat nyoe. Nyoe na beuhe cit kajak keunoe. Jika eu teuh pengkhianat tu. Nyoe na ié kreh tu. Teuh pengkhianat tu. Jak beutroh kalon beudeuh. Awak kah peubloe, lôn bloe. Kalian jual, saya beli. Lôn ureueng bela Mualem. Selagi Mualem mantong geuduek sebagai komando kamoe, teutap kamoe bela. Pane-pane ureueng peugah droe peujuangan jak hina-hina Mualem. Jih bèk bak FB tahina, tajak beutroh ju. Kajak hadapi lôn jih mantong. Mantong takalon tu. Lôn hana pasukan. Kawan nyang keu peugah hana pasukan. Bèk peugah-peugah timbak awak kah sabe-sabe dalam grup ya. Nyoe na beuhe kaba ju beudé-beudé kajak timbak Buleuen nyoe. Dari thon 2016, thon 2017 masa pilkada uroe nyan. Thon 2019 beukah na trok-trok kajak culik Buleuen nyoe lom. Peureuté-peureuté awak kah nyan. Peureuté-peureuté peugah peujuangan, ka tu'oh-tu'oh tan peujuangan. Peugah prang nyoe, prang jih. Oh, ilét payah plueng. Nyang i luwa-luwa Aceh ladôm cit teumeunak ladôm. Siwoe keunoe, nyoe na ié kreh keuh, cit jak muprang. Keu i luwa Aceh dak teumeunak hana kajak meurumpok keunoe ngon Buleuen. Pakon hana troh-troh, bèk peugah-peugah culik sabe. Singoh, 3 uroe treuk, 4 uroe treuk, sibuleuen treuk ka troh, tanggal sekian ka troh. Nyoe tanggal 25 lôn troh daerah Peureulak. Nyang geureutak lôn beuklam. Lôn jak khanduri Maulud, na undangan khanduri Maulud di Peureulak. Mengaku droe jih ureueng Peureulak beuklam bak WA. Tanggai 25. Troh lôn keunoe Peureulak, lôn jak bak khanduri Maulud. Undangan. Karena ka meuturi-turi lam grup WA, diundang lôn untuk khanduri Maulud, harus lôn jak. Ureueng lôn buktikan nyali lôn bak ureueng nyang geureutak lôn beuklam lam WA. Ureueng nyang peugah timbak Buleuen nyoe. Karena Buleuen asai ka ipeugah timbak cit kujak, cit troh kujak, hana peue ipeugah jak nyan. Oh, tajak ka tameurumpok lagèe ureueng nyan lom. Leubo. Assalamualaikum.